Gitu. Tabrak ci dadi. Siap, siap. Dia mesti nabrak kita sih. Siap dong itu. Wah, iya, iya. Kita angkut ya. Awas. Tapi begitu. Ayo. Anu pasti gagah. Wih, ada kedis. Kuak. Oh. Oh. Miau. Miau, cai. Oh, kalian ya, miau. Wah. Wah. Mih. Ketiak, ketiak. Wah, muntahaken rakus. Pi, kedis kuak ngutah, mimi ngutahné gedé. Mih, mih. Cuk, mabuk, kuak, mabuk, lebih minum. Gedé ngutah kuak. Titiang. Cih, nu kaon daya dikit. Ni buat Cina jelek lah. Sampunang sapunika. Nika mawasta ciri. Sampunang mundur. Erang tuh ayo mangkin. Ya, bidang. Yan manut maring kecapin daging sastra. Oh, yang alih di ketek-ketek sastra? Yén alih di sastra ni. Ya, iya, teki, sida ni mangkene pepaya mata saya aku tumurun. Oh, ni madan kuak ané lakar ngantuang atma cainé kemu ke swarga. Ni lah. Itu kaon, ya, terkejut. Né madan ciri-ciri lakar kalah. Oké, tuh. Berada. Wih. Hei. Hei. Si gagah ireng kalah. Hei, kuak selem, tuh. Hei. Kedis, kuak selem. Hei. Sida mangkene jelas. Hah, dong kéné, dong kéné, kaén deh, woi. Ing ulun Déwa Sumerta, wah, nglaraken kasiratian, wah, nglaraken kapurusan. Né Déwa Sumerta teka mai, nyalanang ané madan Kasinatria. Kasinatria sing lakar makirig. Tan wedi kadén poni, tan wedi pati marang anak-anak. Ah, sing bukan di bawah ati jadinya. Lah. Lagi dia. Minta dulu dia. Doang kasinatria, yén mati di tengah pasiatan, swarga nyawa. Oh. Patut pisan. Yén sampun sané mawasta Kasinatria. Melanin bumi. Melanin patut. Kali rasa mati di payudan kalah di pasiatan sing kéngkén. Sing kéngkén. Swarga. Nah, siap, apa ini? Anu, sida kaon. Wih, wih. Ana kambing tanpa bulu. Ada kambing sing misi tunas. Ada kambing ngaba kamera. Wih. Cén. Nih, si kambing tuh. Bagus. Kameramen tuh. Bukti sakti sira kerajaan. Waduh, saja sakti mulai kerajaan. Rerencangé liu dini. Iya. Inggih, durus, keluarga. Sampunang jejeh. Wih, jalan. Wih, banyak tikungan. Wah, ci liwat, ci. Wih. Ini, ini, ini. Tapi ini, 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 ini. Ih, wih, dong, nih, mirip umahné I Granyam lah. Dong, nih, umahné I Granyam. Aja. Wah. Maring wismane sekarang isin doang pegantungan. Wih, aduh. Isin basang, peglantung, pegrénéng. Limpa ati jeroan makejang peglénténg. Aja. Iya. Inggih. Aduh. Titiang. Maring sor patuan sira Granyam. Di betén, di betén itu apa tuh? Di betén umahné Granyam. Oh, apa? Anu. Bangké, mapupul-pupul luar. Miratu, bangké matumpuk-tumpuk ditu. Matumpuk-tumpuk, bangkéné di umah. Cara unak ditu matumpuk iu saja. Maura ben misi. Méh, méh, makué sira Granyam. Ah, mati, mati, wong campur. Wih. Lan mbok kéné pasti bos aja ya liu mati, mati. Nah, sing lah beli. Nah. Lagi, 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 terus ya, kok. Eh? Granyam, Granyam, Déwa. Granyam, Déwa. Granyam, Granyam. Hah. Kéwala yatna kita ngamong jiwa parimananda. Melah-melah ngaba angkihan Nyai jani nah. Melah-melah Nyai ngaba ané madan angkihan Nyai nah. Mangké Déwa Sumerta papat. Jani sesunat bener, Déwa Sumeta lakar teka mai bapak kesaktian nyai. Aja. Jani sing buung mati, raja, raja lain. Wakula, Sang Hyang Kala Mediu kinanti. Enak aku pelekanan tungtunging gagrak. Lamakana sida mancut jiwa pamana sira kaya. Ayo, Jijang. Pusaka Ki Manuk Déwata ada mancut. Nah, né pusaka Ki Manuk Déwata kal matiang déwa jani. Oh. Alon, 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 alon. Duh. Héi. Alon, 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 alon. Alon, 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 atuh. Ratu alon, alon. Alon, alon, Gusti Patih. Duh. Ah, ranyam, ranyam, bangun, bangun, bangun. Apa, apa, pengajaran? Woi, ranyam. Main saja, ranyam. Yén né mirip ngugang umah benué. Raja, balik, balik, dua, dua. Pengejaran, pengejaran, aduh. Wéh, Déwa Sumerta, Déwa. Eh, Déwa, Déwa Sumerta, Nyai. Wadiang pulang kita. Dateng kéné mari kana tuan kita. Hah. Kénkén kena jani mai ka umah bener di Keranyang. Huh. Cangkah cumangkah. Cangkah cumangkah, cai teka mai. Kalau kita siapa ini? Huh. Héi, héi, Sumerta Nyai. Dateng kita pinaka duta sira Dalem Gajah Mada. Oh, tekan cai né mai pinaka duta uling ané madan Dalem Gégél kéto. Sampun andel di tangan Sriwijayanu. Mirip suba andel tekéning kesaktian cai né. Tuan Wuruh, Tuan Wuruh itu siapa ya tiganya? Hah, mirip ci sing nawang, nyén bena I Granyam. Héi. Wéh. Wih, saja. Aéng, aéng, mula rupan déwa sakti. Eh, Granyam, aéng saja goban déwa né, wéh. Nanging polah luwih saja. Ha. Saja, wéh. Nanging, oh, solah déwa kéngkéné cara satwa binatang. Mangsa sesama kalah. Oh, mati-mati patut lemo masih mati aja dosa kira buron yo. Agung dosa kurang pati kita. Dirasa gedén pelih kan gedén rungkut yo. Ya. Wah, urip to pinaka tebusan. Jadi bener, angkihan di déwa anggon muliang to kejam. Déwa Sumerta. Sumerta cai. Hah, mirip. Hah, mirip ci sing nawang. Tatuan ané madan, ané madan Luh Anesti Nranjana, ngamatiang jelema tanpa dosa. Huh, to anggon bener ané madan pangiwa pang cai nawang. Wih. Wéh, sebak-sebak bibih déwa mamunyi. Mun adi apa kita? Hah? Adi apa? Adi wangkas candi api. Adi wangkas candi api. Mun adi liak gundul. Tan wedi sira. Apa pun adi ni? Tiang rasa begiring. Sira mangké. Lewat, lewat, iki kerajaan. Ya, no. Pinaka. Wah, sira gedé mecawi. Turun, turun, cepat, cepat, aduh. Ya, seperti. Wah, dalam gel-gel mari katon jagat. Tuhan muruh panuruh siapa yéki kerajaan? Mari kanan jagat Nusa Paniki. Buta putih. Ana pisaca jin sétan ngudi puyu kita. Ora ayo. Woi, woi, woi. Iya. Enak peparang-peparang lawan déwa. Nglaraken pinaka pangliakan. Peneluhan Anesti Luh Nranjana. Iya, iya. Enak, enak, enak. Mari sisianku bersama. Mari kanan jagat Nusa Paniki. Woi! Sisian! Aku lupa dong yang. Kadiang apa, kadiang apa ini? Harus sisian sama anak orang. Waduh! Sawit tiang anu, Dursila dateng mari kanang jagat Gusti. Oh, nggih. Ngelebok mari kanang jagat Gusti. Wena peparang-peparang lawan tiang. Wong larakan penglihatan. Peneluhan. Mesti ana orang-orang janu mari kanang jagat Gusti. Moga-moga sida jaya mari kanang jagat Gusti. Woi! Woi! Nono! Nono, boya kita para sama pinaka sisian kumarikaning jagat Gusti. Sawit liun. Sira Déwa Sumerta yén jagat Bali. Dateng ing kéné anu. Ya, ya, tes dang atur. Wénten begitu. Pepareng-pepareng atane udah lawan Gusti. Jam semua sida. Yo ayo. Sobat. Ayo. Wah, wah. Wah, wah, wah.